สวัสดีค่ะ Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw le naˍ, choˬ paˉ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw le naˍ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ htawˇ, awˬ hkawˇ awˬ shaˉ kaˇ daꞈ heꞈ mehˍ. Kaˇ maˇ kaˇ ve, awˬ hkawˇ tawˆ maˇ tawˆ ve teˇ hpaˍ, awˬ bon te leh hto laˇ mehˍ. Choˬ paˉ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ. Hk'aˬ nyiˇ hpawˇ tawˆ e a le naˍ le, chi teˇ hkui teˇ peuˬ chehˇ a nyi shaˍ le, hk'aˬ nyiˇ hpawˇ tawˆ e a le naˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, htaꞈ le yuˬ ve laˇ leh a, k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve awˬ รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. YouTube paˇ awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ le naˍ. Hk'aˬ hk'e le, YouTube paˇ awˬ bon te leh a ciˉ hto laˇ mehˍ le, kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ, awˬ bon te leh le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ a ciˉ kaˇ laˇ mehˍ. Kaˇ daꞈ chehˇ ve law k'o, nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ feu taˇ laˇ mehˍ. YouTube paˇ awˬ kaꞈ kaˇ daꞈ chehˇ-aw le naˍ. YouTube paˇ awˬ ve Laˇ hu yaˇ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ loꞈ la-oˬ le naˍ. Teˇ peuˬ chehˇ a nyi shaˍ le, choˬ paˉ paˇ awˬ ve a. Teˇ hkui lawˇ daꞈ a shaˍ le, choˬ paˉ paˇ awˬ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ. Awˬ hk'e yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ mehˍ le chi teˇ hkui. Oˇ, viˉ ma na tehˉ ca de k'oˆ leh le YouTube paˇ awˬ kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ jaˇ mehˍ saˍ laꞈ ma-oˬ. Ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ, kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ jaˇ k'oˆ leh le awˬ lawn teˇ hpaˍ k'awꞈ hto laˇ chehˇ ve kaꞈ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Nehˇ iˉ kaꞈ laꞈ sheh feu laˇ ve haˉ laˬ kaꞈ le nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ feu laˇ lawˬ kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, caˆ coˇ ca tehꞈ kaꞈ kaˇ daꞈ jaˇ mehˍ saˍ laꞈ ma-oˬ ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, Laˇ hu kaꞈ le laꞈ sheh kaꞈ nyi ma suhˍ kaꞈ feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ ha leh 42 g'aˇ gaˬ la-oˬ law le. YouTube paˇ awˬ, hk'e k'o Facebook paˇ awˬ ve Laˇ hu yaˇ kaˇ daꞈ le a, hk'aˬ hk'e hpehꞈ le naˍ. Facebook paˇ awˬ ve Laˇ hu yaˇ geh awˬ teˇ peuˬ k'awꞈ chehˇ a nyi shaˍ le. Maˇ te a tawˆ la mawˬ le Facebook paˇ awˬ. Eˬ, teˇ peuˬ chehˇ a nyi shaˍ mehˍ, a tawˆ la mawˬ heꞈ. Facebook paˇ awˬ a mawˬ heꞈ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi mawˬ law k'o, a ciˉ g'a ga chehˇ a laˇ le Facebook paˇ awˬ ve mawˬ le a. Mawˬ k'o, a ciˉ g'a ga chehˇ tawˆ a laˇ mehˍ le, ca maˇ mawˬ heꞈ mehˍ. Facebook paˇ awˬ. Awˬ hk'e taˆ la-oˬ law le. Oˇ, ngaˬ ve chehˇ tawˆ maˇ g'a lehꞈ law vaˬ. Maˇ kaˇ maˇ kaˇ teˇ k'oˆ ve awˬ le. Teˇ peuˬ heꞈ le. Teˇ peuˬ chehˇ tawˆ piˇ a, chaw paˇ awˬ te leh hpeꞈ paˇ awˬ te leh. Loꞈ la leh awˬ g'a kaˇ g'a mawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ bon te leh awˬ chawˇ paˆ htaꞈ kaꞈ, a ciˉ g'a ga chehˇ a laˇ mehˍ le, g'a ga chehˇ tawˆ a laˇ. Wi-Fi hk'a dehꞈ maˇ daꞈ k'oˆ ma, chi teˇ bawehˇ mehˍ mvuhˇ hawˉ yehˬ k'o daꞈ jaˇ k'oˆ chaw naˆ awˬ hk'a dehꞈ maˇ g'aˇ daꞈ hk'e hk'e k'oˆ Wi-Fi le. Ngaˬ ve nyi ma, ngaˬ ve nyi ma, ngaˬ ve nyi ma k'e vuiˇ jaˇ oˬ le, Wi-Fi cawˇ lawˇ cawˇ lawˇ te chehˇ. Kaˇ daꞈ law mehˍ. OK, mawˬ law mehˍ le, mawˬ law mehˍ. Facebook paˇ awˬ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yuˬ veu laˇ leh awˬ k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo taˆ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Teˇ hkui lawˇ daꞈ shaˍ le chaw paˇ oˇ paˇ ve a. Nawˬ hui kaꞈ tcuhˉ g'a ga chehˇ tawˆ laˇ mehˍ. YouTube paˇ awˬ kaꞈ kaˇ daꞈ oˬ le naˍ. Le YouTube paˇ awˬ maˇ k'o Facebook paˇ awˬ kaꞈ maˇ k'ai laˇ heꞈ law le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ le Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Laiˉ g'aˇ na nyi hkawˇ cawˬ ve le. A ma te leh teˇ nyi haˉ gaˬ-oˬ maˇ mawˬ ceˇ. Laˇ yaˇ suhˍ ca saiˉ ve k'oˆ ma ngaˬ kanˉ jehˇ leh, hk'e te leh awˬ ngaˬ kaꞈ le laˇ yaˇ suhˍ saiˉ leh po htoˇ mvuhˇ cha ciˇ leh huiˍ ve g'awˬ naˍ laˇ ve, Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ aˉ nyi teˇ nyi kaꞈ tu maˇ gaˬ. Lo lo, teˇ nyi kanˉ te k'o nyiˇ nyi shehˆ nyi naˍ ve, yaꞈ nyi hk'a gaˬ kaꞈ naˍ heˆ ve mehˍ le. Hk'e kaꞈ yaꞈ nyi kanˉ te-oˬ leh, naˆ tsuhˇ dawˬ aˉ leh k'ai-a ve. A lo maˇ hpehꞈ maˇ hpehꞈ. Laˇ yaˇ suhˍ ca saiˉ ve te ve k'oˆ ma awˬ hpfuhˇ-e maˇ daꞈ daꞈ-e. Hk'aˬ ma g'a nawˬ hui shaˍ leh, aˉ nyi htaˇ hkawꞈ baˬ-e g'a ve ceˇ. Aˉ nyi hkawꞈ baˬ-e g'a ve ceˇ le, e. A lo, hk'e taw taw k'o, shaˉ hpfuhˇ kaꞈ maˇ hk'awꞈ k'oˆ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Shaˉ ve kaꞈ huiˍ jaˇ law mehˍ. Piˇ g'aw piˇ g'aw nyiˇ cheꞈ le. Piˇ g'aw nyiˇ piˇ g'aw nyiˇ cheꞈ, tzuhˆ-e tzuhˆ, haw-e haw. Laˇ yaˇ cehˬ kaꞈ g'a taˆ ve hk'aˬ hk'e maˇ te k'o ce la ve laˇ yaˇ cehˬ kaꞈ le. Shaˍ ca kaˇ bon liˇ liˇ le. Teˇ tawꞈ hk'aw shaˍ ve ceˇ liˇ liˇ le. Oˇ ve, a lo, suh k'aˉ hk'a cawˇ hk'a cawˇ k'o teˇ hk'e teˇ hk'e teˇ g'uiˬ baˬ g'a law mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ iˉ shiˍ miˬ te-a ve chaw teˇ hpaˍ, vuiˬ yaˇ nyi mehˍ le, vuiˬ yaˇ nyi daꞈ law. Awˬ tehˬ awˬ na yehˇ g'a law naˉ le, shaˍ ca kaˇ bon yehˇ nyi-oˬ ve mehˍ le. Yawˇ yehˇ nyi leh, yawˇ yehˇ g'a piˇ ve law le. Ngaˬ kaꞈ mawˬ ve naˉ yawˇ yehˇ ve aꞈ. Hk'e te leh awˬ daꞈ law tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ hto laˇ ve heuˆ gaˇ ve law k'o, co le, hk'awꞈ law tehˉ suhˉ ve taw taw hk'awꞈ ca yuˬ ve mehˍ laˇ. Cuˇ ca yuˬ ve mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Teˇ hkeh law daꞈ shaˍ mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ, a ciˉ yuˇ hkanˍ laˇ sheˍ mehˍ le. Law daꞈ haꞈ teˇ peu-eˬ. Chi mehˍ aˉ tawˆ mvuh ni hk'aˬ hk'e le. Ngaˬ chehˇ tawˆ piˇ kaꞈ maˇ tawˆ ve te k'oˆ ma hk'aˬ hk'e hpaw vaꞈ ve le. Maˇ mawˬ vaˬ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ. Mawˬ leh a, mawˬ leh a, Facebook paˇ awˬ, Facebook paˇ awˬ. Mawˬ le naˍ kaꞈ maˇ mawˬ heꞈ le naˍ kaꞈ maˇ suhˍ mehˍ. Hk'aˬ lehˬ, maˇ mawˬ heꞈ ne. Teˇ hk'e sheˍ mehˍ le, hpu a nyi shaˍ. Chehˇ tawˆ piˇ ve te va maˇ mawˬ heꞈ. Oˇ, tawˆ la awˬ lawn le. Hkawꞈ ha leh ngaˇ chi g'aˇ gaˬ la awˬ lawn mehˍ awˬ bon uiˍ jaˇ. G'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. YouTube paˇ awˬ kaꞈ g'a ga chehˇ tawˆ a laˇ mehˍ. Chi paˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ga chehˇ piˇ a laˇ. Le piˇ ve lehˬ, g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ. Shaˍ piˇ maˇ k'o shaˍ g'a maˇ ve ceˇ. Maˇ la ve awˬ bon htaꞈ heuˆ gaˇ ve law k'o, piˇ a nyi le, piˇ a k'o, g'a ve ceˇ. Le maˇ piˇ ve law k'o, g'a ve teˇ haꞈ yuˬ ve teˇ chaw le, awˬ bon maˇ g'a maˇ ceˇ. Hk'e k'o, piˇ g'a ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ piˇ a nyi ceˇ. Le shaˍ piˇ a k'o shaˍ maˇ la ve ceˇ mehˍ. Le heˆ maˇ heˆ ve awˬ nawˬ hui kaꞈ piˇ a nyi le, piˇ g'a ve hpu shi mawˇ jeˬ ceh tiˉ piˇ daꞈ g'a ve maˇ heˆ le. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ maˇ k'oˆ le, Facebook, YouTube paˇ awˬ, sa taˇ teˇ hpaˍ feu piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ le. G'a ga กดไลค์ กดแชร์ daꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Laˇ huˍ chaw Laˇ huˍ awˬ g'aˇ maˇ piˇ laˇ k'o, shu chaw ceuˬ awˬ pon te a ve maˇ heˆ ve htaꞈ pa taw, shu Laˇ huˍ hkawˇ maˇ na le, shu awˬ g'aˇ piˇ laˇ maˇ g'a. Hk'e k'o, Laˇ huˍ pon Laˇ huˍ te taˍ ve htaꞈ pa taw, Laˇ huˍ chaw Laˇ huˍ awˬ g'aˇ g'a piˇ daꞈ k'ai ve mehˍ. A mehˍ haˉ chehˇ haˍ ve k'oˆ leh, Facebook hk'aw naꞈ uˉ tcuh suhˉ te kuiˬ aˉ piˇ kaꞈ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ bon g'a ga lawˬ laˇ ve le, haˆ haˆ na e piˇ tehꞈ k'oˆ leh le, tawˇ yaw feu laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ, liꞈ bvuhꞈ feu laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le, comment feu laˇ ve kaꞈ. Hk'e k'o awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le, Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Nyi hpaw teˇ geh ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve le. Teˇ tawꞈ paˇ ไลฟ์สด maˇ g'a law, chaw teˇ hk'aˇ Wi-Fi maˇ hehnˇ le, Wi-Fi maˇ hehnˇ law. Saˍ biˇ biˇ geh awˬ g'a hto k'ai nyi sheˍ le, Wi-Fi hk'a dehꞈ maˇ hehnˇ k'oˆ ma. 335 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn le, YouTube paˇ awˬ, Facebook paˇ awˬ hk'aˬ nyi g'a leh, 753 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ, g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ chehˇ ve, 100 chehˇ gaˬ awˬ lawn le g'a ga chehˇ tawˆ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Oˇ hk'e teˇ pawˆ lehˬ taˍ k'ai yoˬ hehˉ le, naˍ riˍ awˬ yanˇ. ngaˬ hui htaꞈ maˇ law laˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ bon daꞈ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaꞈ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh awˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ leh awˬ ha lehˬ dawˇ sha chehˇ-aw le naˍ. Ponˬ laˬ taˍ ve chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo awˬ e awˬ nyi kanˉ laiˉ nyi jehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ e teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ kaꞈ suhˍ guiˇ piˇ-oˬ le. Mehˍ lehˍ ve caˇ tuˬ vuiˬ caˉ piˇ-oˬ laˇ. Ha lehˬ tuˬ nyi hk'aˇ suh tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ pa awˬ e htaꞈ g'a te piˇ-oˬ laˇ. Awˬ e awˬ yaˇ htaꞈ haꞈ ve lehˬ, leh kuiˬ maˇ cawˬ le. Awˬ e awˬ nyi ceh tiˉ awˬ e awˬ yaˇ haꞈ ve maˇ heˆ le. Awˬ e haꞈ ve lehˬ, leh kuiˬ maˇ cawˬ ve hk'a shuˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ awˬ e awˬ nyi awˬ hk'aw lo ceh tiˉ awˬ e awˬ ha htawnˍ leh Facebook aꞈ keu leh, oˇ teˇ nyi ceh tiˉ awˬ e haꞈ ve taˇ hpehꞈ piˇ. Awˬ e awˬ yaˇ haꞈ ve leh kuiˬ maˇ cawˬ ve hk'a shuˍ, awˬ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ awˬ e htaꞈ haꞈ ve leh kuiˬ taˇ cawˬ piˇ mehˍ. Yaꞈ k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ shehˆ nyi yoˬ le. Yaꞈ nyi lehˬ, hiˉ ha pa awˇ guˇ ha pa awˬ hk'aw lo le yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, 13 nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi 13 nyi leh awˬ chi teˇ ha pa lehˬ le, hiˉ ha pa awˇ guˇ ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi laˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Leh chi hk'awꞈ htawˇ kaꞈ 2025 hk'awꞈ suhˍ hk'awꞈ yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh suhˉ peuˬ ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ, teꞈ chiˉ maˇ k'aˉ maˇ htaw maˇ naˍ maˇ gawˬ law k'o, caꞈ hkui caꞈ hk'aˇ daꞈ laˇ ve law k'o, mvuhˇ hpeuꞈ paˇ awˬ 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo chaw paˇ oˇ paˇ lo ve awˬ lawn sa taˇ yuˬ veu laˇ leh le g'a k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ nyiˇ hpawˇ teˇ geh ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ-aw mehˍ. Awˬ lawn teˇ hpawˇ lehˬ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve hpawˇ chi teˇ hkui awˬ tcuhˇ tcuhˇ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Peuˬ taˉ leh kaꞈ nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ lehˬ, YouTube paˇ awˬ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve le nyiˇ hpawˇ teˇ geh awˬ tcuhˇ tcuhˇ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ-aw. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ sha hpawˇ cawˬ k'o, oˇ hpawˇ awˬ hpaw na leh teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo chaw paˇ oˇ paˇ lo ve awˬ lawn sa taˇ yuˬ veu laˇ leh le teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. Taˇ luˇ piˇ le awˬ lawn peu teˇ pawˆ loꞈ la leh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo Facebook fan page hpawˇ maˇ k'o YouTube hpawˇ taˇ la leh g'a mawˬ ve law k'o kaꞈ กดติดตาม follow subscribe le co lo k'oꞈ ehˉ teˇ g'aˇ teˇ hk'e g'a ga hiˆ laˇ le awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ taˍ ve awˬ lawn peu teˇ law lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ caˇ awˬ yaˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh awˬ lawn sa taˇ piˇ laˇ taˍ ve, yaꞈ nyi 13 nyi taˍ leh 19 nyi hiˉ ha pa, awˬ guˇ ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ loꞈ la maˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Leh teˇ kaꞈ teˇ te law k'o kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Leuˉ leh kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ k'ai tuˬ ve lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ le ภาคอีสาน teˇ taw leh Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw mvuhˇ nyi k'ehˬ hpawˇ laˬ maˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Awˬ lawn k'o teˇ yanˇ lehˬ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ teˇ diˬ meuˆ huiˍ la taˍ ve ceˇ le. Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ meuˆ tsuhˇ ve leh mvuhˇ awˬ ภาคอีสาน hpawˇ loꞈ e ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o Htaiˇ miˬguiˬ ภาคอีสาน leh Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ chi teˇ nyiˇ nyi ve awˬ yanˇ teˇ kaꞈ teˇ te mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o chi teˇ hkui le teˇ yanˇ lehˬ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ teˇ diˬ hpehꞈ hpehꞈ tawˆ la chehˇ ve ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ chi teˇ deˬ lehˬ, neˉ hui htaiˇ miˬguiˬ htaꞈ maˇ heuˆ la ceˇ le. Mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ chi teˇ deˬ le, ngaˬ hui htaiˇ mvuhˇmiˬ htaꞈ maˇ heuˆ la ceˇ mehˍ. Hk'aˬ hpawˇ hpehꞈ ve le k'oˆ k'o le, laˇ tsuhˇ g'uiˬ มหาสมุทร Pacific hpawˇ le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ พายุไต้ฝุ่น k'oˆ ve teˇ deˬ hpehꞈ tawˆ la ve ceˇ. Yawˇ awˬ meh lehˬ le โพดุล mehˍ ve ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ พายุไต้ฝุ่นโพดุล k'oˆ ve มหาสมุทร Pacific hpawˇ hpehꞈ tawˆ la leh le, awˬ hk'aˇ nyi ve law k'o, ไต้หวัน kawꞈ le kawꞈ ไต้หวัน hpawˇ meuˆ loꞈ e tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te aˉ leh, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ meuˆ loꞈ e tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ พายุไต้ฝุ่น k'oˆ ve kaꞈ hk'a cawˇ e hehˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ lehˬ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ hehˇ ve le sehˆ hk'ehꞈ hk'e pehˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ hk'ehꞈ hehˇ jaˇ ve le พายุโซนร้อน k'oˆ ve le hehˇ jaˇ ve mehˍ le. Peuˬ aˉ k'o พายุไต้ฝุ่น, peuˬ aˉ k'o le พายุ depression k'oˆ ve le sehˆ hk'ehꞈ hk'e pehˬ taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o, chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ hk'a cawˇ e hehˇ ve Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ loꞈ e ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ bon daꞈ ve chaw le ngaˬ hui htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo maˇ gaˬ la lawˬ le. Awˬ bon daꞈ ve le a ma te le k'oˆ k'o, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ laˇ k'o, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve chaw, heh puiˉ hk'awꞈ ve iˉ kaˆ luˉ loꞈ la, iˉ kaˆ htoꞈ ve miˬ paˆ ve miˬguiˬ yawˇ ce la ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hkiˉ g'a faˍ jaˇ le. Awˬ lawn k'o, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw luˬ ve seˆ ve g'a hpuˇ g'a hkanˍ k'ai peuˬ ve maˇ jaˇ-oˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw gu heh leh faˍ taˍ mehˍ. Hk'e k'o, ngaˬ hui htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ yaꞈ nyi kaꞈ mvuhˇ yeˬ teˇ ha ve awˬ hkawꞈ 10% ceˇ. Ceˇ maˬ viˉ k'o, yaꞈ nyi teˇ hkui mvuhˇ naˆ teˇ hkui mvuhˇ cha tsuhˆ le, haw jaˇ le, haw jaˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ laˇ k'o haw jaˇ mehˍ le. Chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ lehˬ, hk'e k'o, yaꞈ nyi kaꞈ le teˇ ha ve awˬ hkawꞈ 10% beh hoˆ a ve ceˇ. Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ hk'e k'o le hkawꞈ 10% ve chi kaꞈ จังหวัดแม่ฮ่องสอน, เชียงใหม่, เชียงราย, พะเยา, น่าน, อุตรดิตถ์, ตาก, พิษณุโลก leh le จังหวัดเพชรบูรณ์ teˇ taw hpawˇ ceˇ. Teˇ kaꞈ teˇ ti laˬ ve ceˇ, teˇ kaꞈ teˇ ti mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ mehˍ le. Mvuhˇ naw ma hawˉ lo chehˇ a ve hk'a shuˍ ehˍ k'o htawˇ kaꞈ naˉ le, teˇ kaꞈ le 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 mvuhˇ yeˬ laˬ ve maˇ heˆ law mehˍ le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo maˇ oˬ ve teˇ ha ve awˬ hkawꞈ 10% awˬ hk'aw lo chehˇ a law mehˍ. Hk'e k'o, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le, yaꞈ nyi taˍ leh 18 nyi hk'a gaˬ naˉ le mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ maˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Saˍ leuˉ leh kaꞈ 14 nyi taˍ leh 19 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo 60% taˍ leh 80% tehˆ g'a taˍ ve ceˇ. Ngaˬ hui htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ k'ai tuˬ k'oˆ law mehˍ le. Saˍ leuˉ leh kaꞈ 15 nyi taˍ leh 17 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ teˇ kaꞈ teˇ ti mvuhˇ yeˬ laˬ hehˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Gu heh leh faˍ k'oˆ ve law mehˍ le. Laꞈ ceuˬ laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la ve hehˆ puiˉ hk'awꞈ ve iˉ kaˆ luˉ loꞈ la miˬ paˆ ve miˬguiˬ yawˇ ce la ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ gu heh leh faˍ ceˇ le. Shaˍ tiꞈ taˍ mehˍ. Hk'e k'o, laꞈ ceuˬ laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la ve htaꞈ le tawˍ daꞈ leh faˍ hpawˇ kanˉ te paˍ awˬ moˍ ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ sa taˇ piˇ leh shaˍ tiꞈ piˇ laˇ k'ai peuˬ ve yoˬ le. 15 nyi taˍ leh 17 nyi, hiˉ ha pa awˇ guˇ ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่, อำเภอดอยสะเก็ด, อำเภอแม่แตง, อำเภอเวียงแหง leh อำเภออมก๋อย awˬ ti chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o le hehˆ puiˉ hk'awꞈ ve iˉ kaˆ luˉ loꞈ la iˉ kaˆ htoꞈ iˉ kaˆ teuˇ ve miˬ paˆ ve teˇ hpaˍ htaꞈ gu heh leh faˍ taˍ tehꞈ k'oˆ leh le laꞈ ceuˬ laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la ve hpawˇ tawˍ daꞈ leh faˍ hpawˇ kanˉ te paˍ awˬ moˍ teˇ hpaˍ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e piˇ laˇ taˍ ve yoˬ le. Luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ g'a hpfuhˇ k'ai tuˬ awˬ pon naˉ le, sa taˇ piˇ laˇ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, a loˍ chi teˇ ceuˬ le miˬ tcuhˉ hpawˇ kaꞈ naˆ tsuhˇ awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ loꞈ la maˇ jaˇ law ceˇ k'oˆ ma taˍ nyuꞈ kaꞈ yuˬ g'aˇ maˇ jaˇ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ceˇ k'oˆ ma รถกระบะ teˇ hkeh ceˇ le, a shu ve naˍ kaꞈ maˇ suhˍ ceˇ mehˍ le. Hehˆ puiˉ hk'awꞈ g'aꞈ baˉ law ceˇ k'oˆ ma le, nawˬ le ตำบลแม่นะ teˇ taw hpawˇ ceˇ, dawˇ hpawˇ ceˇ, รถกระบะ teˇ hkeh le, hk'awꞈ nawˉ yaˇ maˇ suhˍ law k'o hkawꞈ sehˉ suhˍ g'aw law ceˇ, yaꞈ hk'aˇ kaˇ g'aꞈ paˍ le hpaw e law ceˇ, g'aꞈ ca maˇ g'a ceˇ le. Taˍ nyuꞈ jehˇ k'oˆ piˇ leh tawˍ piˇ leh le, kawˆ jaˇ ve naˉ yawˇ yaˇ maˇ suhˍ kaˇ hk'awꞈ nawˉ รถกระบะ hk'awꞈ nawˉ paˇ hkawꞈ sehˉ suhˍ g'aw law ceˇ k'oˆ ma hk'e te leh, kaˇ g'a shehˍ hpaˇ chaw hpaw mehˇ heˍ ve naˉ hpaw g'a ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ kaˇ baˬ laˇ ve hk'awꞈ nawˉ paˇ awˬ yaˇ maˇ suhˍ hkawꞈ shehˉ suhˍ keu a law ceˇ. A shu ve naˍ maˇ suhˍ ceˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ g'aꞈ ca chehˇ ve ceˇ kawꞈ jaˇ le. Hk'e k'o chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le chi teˇ suhˉ leh peuˬ laˇ ve 12 nyi taˍ veu laˇ leh 12 nyi awˬ hk'aw lo တောင်ငူ ภูทรภาค 5 le awˬ e awˬ nyi awˬ paˇ neˇ awˬ hk'aw lo naˉ yaˇ maˇ suhˍ yuˬ g'a ve, 12 nyi hiˉ ha pa htaˇ yaˇ maˇ suhˍ lonˉ teˇ laˬ nyiˇ shehˉ suhˍ le mvuhˇ จังหวัดแพร่ yuˬ g'a ve ceˇ. 12 nyi hiˉ ha pa awˬ hk'aw lo le จังหวัดแพร่ hpawˇ naˉ ยาไอซ์ เคตามีน le yuˬ g'a ve ceˇ จังหวัดแพร่ hpawˇ le. 12 nyi hiˉ ha pa yaˇ maˇ suhˍ teˇ laˬ hiˉ shehˉ suhˍ yuˬ g'a ve ceˇ จังหวัดแพร่ hpawˇ, ขอโทษ จังหวัดแพร่ hpawˇ yuˬ g'a jaˇ neˬ le. Hk'e te leh 12 nyi hiˉ ha pa awˬ hk'aw lo kaꞈ le ยาไอซ์ kaꞈ 110 kiˉ lo yuˬ g'a ve ceˇ. Paˉ htoˇ le nuˇ ceˇ haiˉ hpawˇ yuˬ g'a ve ceˇ mehˍ ยาไอซ์ 110 kiˉ lo ceˇ, g'awˬ laˬ paˍ k'o hpaw e gaˬ heˍ law ceˇ. Hk'e te leh 12 nyi hiˉ ha pa awˬ hk'aw lo yaˇ maˇ suhˍ hkawꞈ shehˉ suhˍ k'awꞈ yuˬ g'a heˍ ve ceˇ le. A hpuiˇ ceˇ daˇ oˇ teˇ taw hpawˇ pawˇ htoˇ pawˇ htoˇ le yuˬ g'a maˇ jaˇ law mehˍ le. Awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve kaꞈ chi teˇ hkui awˬ lawn k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo รัฐบาล นโยบาย te a ve lehˬ, awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo mehˉ tcuh k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh le, yawˇ hui kanˉ hk'aˇ teh taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o, awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, daꞈ la ve awˬ ceuˬ tuˉ k'o piˇ laˇ maˇ g'a le, luˬ tuˬ siˆ tuˬ ve tiˉ mawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o shaˍ tiꞈ te le taˇ kaˍ te leh, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hkawˇ hpiˆ yaꞈ ve taˇ kaˍ te ve law k'o, hpu cawˬ maˇ hpehꞈ sha paw sha kaꞈ caˇ maˇ mehˍ, dawˬ maˇ mehˍ, zuhꞈ maˇ mehˍ mehˍ le. Awˬ lawn k'o g'a hkiˉ g'a faˍ chehˇ ve le hk'aˬ htaˇ kaꞈ naˉ le. Hk'e k'o, hteˇ ve cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ le teˇ nyi pun teˇ nyi g'a caˇ kaꞈ, hk'a dehꞈ cuˇ caˇ leh te caˇ ve law k'o naˉ, sawˍ yehˇ pehˇ yehˇ puiˉ ve law k'o teˇ nyi law k'o neˇ hui kaꞈ shu hk'e le g'a caˇ g'a dawˬ la tuˬ yoˬ le. Haˍ ve g'awˇ ve kaꞈ awˬ gui maˇ nawꞈ ceˇ le. Hk'e k'o hpehꞈ sha paw sha ve kaꞈ awˬ gui maˇ nawꞈ ceˇ. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e g'a hpfuhˇ htaˇ kaꞈ le nyi ma taˇ uiˍ le. Hpehꞈ sha jaˇ kaꞈ nyi ma taˇ uiˍ le. Hpehꞈ sha paw sha ve kaꞈ awˬ gui maˇ nawꞈ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o haˍ ve g'awˇ ve kaꞈ nyi ma taˇ i le. Awˬ lawn k'o haˍ ve g'awˇ ve kaꞈ awˬ gui maˇ nawꞈ ceˇ le. Teˇ nyi law k'o neˇ hui kaꞈ shu hk'e le g'a caˇ g'a dawˬ la tuˬ yoˬ le. Nyi ma dawˇ hk'aˇ taˇ haˍ g'awˇ piˇ le. Hpu shi mawˇ jeˬ haˍ g'awˇ kaꞈ dawˇ hk'aˇ taˇ haˍ g'awˇ mehˍ le. Nyi ma awˬ g'aˇ cawˬ leh g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ leh kanˉ te mehˍ. Hk'e te leh le, mvuhˇ awˬ ceˇ k'oˆ ma le, ตำบลเวียงใต้ le อำเภอปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอน hpawˇ บัตรประชาชน le poˬ htoˇ iˉ kaˆ lawˬ hk'aˇ suh hpehˇ ce la ve chi ma ma mawˬ ve ceˇ le. ห้วยม่วงกอน k'oˆ ve le teˇ taw hpawˇ poˬ htoˇ le a shu teˇ g'aˇ ca g'awˇ baˬ naˉ suhˍ le. Chi teˇ hkui กรอมน le chi hk'e ve hpawˇ g'aꞈ chaꞈ nyi hpawˇ loꞈ awˬ te awˬ hk'aw lo loꞈ e leh g'aꞈ chaꞈ nyi chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Hk'aˬ hk'e te leh baꞈ le, hk'e ca te g'awˆ baˬ la naˍ le, iˉ kaˆ lawˬ hk'aˇ suh baꞈ g'awˆ baˬ ve ceˇ k'oˆ ma poˬ htoˇ a hpu pa e teˇ taw hpawˇ le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย te a ve htaꞈ pa taw te hpiˇ ve law k'o, le a shu yawˇ shiˍ taˍ ve awˬ yawˇ naˉ le, daꞈ ve awˬ yawˇ shiˍ law k'o daꞈ ve awˬ suhˍ awˬ nyu g'a g'euꞈ ve le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ daꞈ ve awˬ yawˇ shiˍ ve law k'o maˇ daꞈ ve awˬ suhˍ awˬ nyu teˇ hpaˍ neˉ hui g'a g'euꞈ ve yoˬ le. Hk'aˬ hk'e te k'o, oˇ hk'e g'a tuˬ yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ daꞈ ve htaꞈ le cuˇ caˇ leh te k'awꞈ caˇ leh la yaˇ suhˍ awˬ lawn kaꞈ k'awꞈ k'ai shaˍ. Poˬ htoˇ poˬ htoˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ caˇ dawˇ maˇ tawˆ-oˬ le. La yaˇ suhˍ hawˉ kuiˬ kaꞈ k'awꞈ caˇ maˇ g'a-oˬ ceˇ. A cuˇ yaꞈ รัฐบาล haˆ te leh ga laˇ-oˆ ceˇ mehˍ. La yaˇ miˬ te a ve chaw teˇ hpaˍ chehˇ maˇ g'a-oˬ ceˇ le. A ma te le k'oˆ k'o, la yaˇ suhˍ chi kaꞈ le teˇ nyiˇ nyi shaˉ tehꞈ a law k'o keuˇ e ve ceˇ k'oˆ ma le. Maˇ daꞈ-oˬ ve naˉ hk'e k'o, hawˉ kuiˬ kaꞈ k'awꞈ caˇ maˇ g'a ceˇ. Awˬ hpfuhˇ pawˇ jaˇ ve ceh maˇ heˆ le. Chi hk'aw hk'e le lehˬ, a hpfuhˇ a mawˬ jaw ceˇ mehˍ le. La yaˇ suhˍ awˬ hpfuhˇ ce la ve hk'e k'o, le ceˇ haiˉ hpawˇ ve la yaˇ miˬ te a ve awˬ moˍ kaꞈ pawˇ daꞈ leh paˍ hto aˉ ve ceˇ le. A cuˇ yaꞈ รัฐบาล la yaˇ suhˍ awˬ hpfuhˇ g'a ga kaˍ laˇ tehꞈ k'oˆ leh le, yawˬ ve kaꞈ 10 baꞈ le hk'e g'a laˇ kaꞈ hkehˇ a ceˇ k'oˆ ma le. A loˬ, mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ hk'aˇ jaˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ mawˇ hpfuhˇ jeˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw le, hk'aˬ hk'e te leh, huˉ yiˍ g'a tuˬ leh le muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo, laiˉ g'aˇ muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ kaꞈ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ awˬ naˍ kaꞈ maˇ suhˍ le, maˇ muiˬ caˇ gaˇ awˬ naˍ kaꞈ maˇ suhˍ. Awˬ ma te leh k'oˆ k'o le, mawˇ hpfuhˇ jeˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ ve aꞈ k'oˆ le. Le aˬ ma te le k'oˆ k'o, teˇ ceuˬ le le ngaˬ hui te caˇ muiˬ caˇ ve aˬ ma te kaꞈ awˬ puiˉ cawˬ ve le. Miˬ hkui puiˉ hpfuhˇ k'o hk'aˆ g'aˇ hpfuhˇ g'a hpehˇ kaꞈ peuˬ maˇ le, teˇ g'aˇ tiˉ te k'o e te maˇ g'a. Hk'e k'o e mawˇ ti a ve awˬ suhˍ awˬ nyu tawˆ la k'o e g'a hawˇ law k'o, le jeˬ chaˇ ve kaꞈ g'a shehˍ, awˬ puiˉ kaꞈ g'a hk'awꞈ leh awˬ mehꞈ kaꞈ tcuhˉ g'a leh, le g'uˇ suhˍ hpawˇ a shaꞈ k'awꞈ caˉ hu g'a k'ai tuˬ awˬ pon dawˇ a ve kaꞈ le, dawˇ a ve hk'e le maˇ hpehꞈ leh, le laiˉ g'aˇ law k'o, awˬ puiˉ maˇ cawˬ leh ca chiˇ ca ngaˬ leh, le te a ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Le hk'e k'o ha k'aˉ tuˬ cawˬ jaˇ mehˍ le, laˇ yaˇ suhˍ kaꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ. Hk'e k'o, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le รัฐสภา awˬ hk'aw lo สส สว teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ jeˬ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. 2569 hk'awꞈ ve บัตเจ็ต งบประมาณ teˇ hpaˍ taiˍ chehˇ ve mehˍ. Le hk'e k'o, laˇ yaˇ suhˍ awˬ hpfuhˇ kaꞈ เยียวยา k'oˆ ve naˉ, awˬ hpfuhˇ yawˇ ce la jaˇ ve htaꞈ pa taw ga daꞈ k'ai tuˬ ve le, yawˇ ve kaꞈ teˇ lai ve a 1400 baꞈ hk'e le ga laˇ cawˬ k'oˆ ve naˉ le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ laˇ yaˇ miˬ te a ve chaw teˇ hpaˍ awˬ lawn k'o cawˬ k'awꞈ paˇ aˬ. Laˇ yaˇ suhˍ awˬ hpfuhˇ ce la jaˇ, awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ jaˇ ce mehˍ le, ha k'aˉ jaˇ ve yoˬ. Le hk'e k'o, daꞈ ve sa taˇ g'a kaˇ tuˬ awˬ pon dawˇ law a ve yoˬ le. ครม. awˬ hk'aw lo jeˬ daꞈ leh awˬ jeˬ cheˆ liꞈ teˇ hpaˍ tawˆ la leh, laˇ yaˇ miˬ te a ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ le ga piˇ k'ai tuˬ awˬ pon naˉ dawˇ law a ve yoˬ. Hk'e k'o, hk'aˬ hk'e kaꞈ le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล sa taˇ piˇ laˇ ve aꞈ g'a law na ve, chi teˇ hkui ครม. awˬ hk'aw lo jeˬ cheˆ liꞈ maˇ tawˆ la heꞈ ve yoˬ. Le hk'e k'o, g'a law na ve yoˬ le. Aˬ ma kaꞈ tcuhˉ lehˬ na e ve le, a lo le ca k'oˆ k'o, na e ve mehˍ le. Le hk'e k'o, chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ chi teˇ hkui ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ le ti mi caˬ te yaꞈ ve chaw teˇ hpaˍ mehˆ g'uiˬ yuˬ tiˍ maˇ g'aˇ-oˬ ceˇ. Mehˆ g'uiˬ shu yaꞈ la ve ceˇ. Aˬ ma te leh k'oˆ k'o, caˬ suhˍ hpfuhˇ maˇ cawˬ ve ceˇ k'oˆ ma le. Caˬ suhˍ nyiˇ pfuhˇ teˇ pfuhˇ te yaꞈ ve chi le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ tan ve aꞈ 5000 baꞈ kaꞈ maˇ g'a ceˇ. Le hk'a dehꞈ maˇ guˇ daꞈ ve law k'o, 4000 hpaˆ-eˬ g'a ve ceˇ. 5000 kaꞈ le guˇ ve law k'o kaꞈ, laˬ hk'e 5000 ceh g'a ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o, ti mi te caˇ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, i-oˬ ve kaꞈ teˇ tan ve aꞈ hiˉ hiˉ awˬ hk'oˆ maˇ g'a laˇ k'o, le ti mi caˬ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon heh tehꞈ jaˇ ve ceˇ k'oˆ ma, awˬ mehꞈ maˇ cawˬ ve naˉ le. Hk'e k'o, teˇ tan ve aꞈ hiˉ hiˉ awˬ hk'oˆ k'ai laˇ k'o kaꞈ, a tcuhˉ chehˇ g'a heꞈ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, caˬ suhˍ hpfuhˇ kaꞈ k'awꞈ yawˇ yaꞈ la ve a loˬ, haꞈ kaꞈ ha k'aˉ jaˇ le. Muiˬ caˇ vaˇ caˇ chehˇ ve ti mi te paˍ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, chi hk'e tiˉ k'ai laˇ k'o lehˬ, ti mi kaꞈ maˇ te-o ceˇ mehˍ le. Ti mi kaꞈ maˇ te gaˇ-o ceˇ. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, teˇ kaꞈ caˬ suhˍ hpfuhˇ teˇ tan ve aꞈ le, 5000 6,000 hk'e ceh g'a k'o, awˬ puiˉ ceh kaꞈ maˇ g'a hk'awꞈ ve, awˬ mehꞈ taˇ k'oˆ le. Hk'e k'o, hk'aˬ hk'e te chehˇ g'a-oˬ le. Kanˉ te leh awˬ hpu maˇ g'a k'o, a shu kaꞈ maˇ te gaˇ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, caˬ suhˍ kaꞈ naˉ le, a loˬ yawˇ ce la ve chi hk'awꞈ hk'e le taw taw lehˬ, chaw kaꞈ a mawˬ jaw ceˇ. Puiˉ iˉ hpu hk'aˆ, naˆ tsuhˇ hpu hk'aˆ, haꞈ shaˉ hpu hk'aˆ le, a loˬ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ kaꞈ awˬ nyi kanˉ ca ga caˇ ve lehˬ, yehˬ k'a ciˉ hu g'a heꞈ ceˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ ti mi te muiˬ caˇ vaˇ caˇ leh yehˬ k'a hu g'a tuˬ ve, chi beuꞈ teˇ co ve awˬ yanˇ haˍ jaˇ-oˬ lawˬ ceˇ mehˍ. A loˬ ca dawˇ kaꞈ a taw le, caˬ suhˍ hpfuhˇ-eˬ maˇ cawˬ, laˇ yaˇ suhˍ hpfuhˇ-eˬ maˇ cawˬ, maˇ mvuh suhˍ hpfuhˇ-eˬ maˇ cawˬ, suhˆ muiˬ-eˬ maˇ cawˬ le. Aˬ ma aˬ ma kaꞈ mawˇ hpfuhˇ jeˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ hk'e te leh, a shaꞈ hu g'a k'ai tuˬ leh le, dawˇ nyi law k'o a loˬ le, nyi ma hk'aw kaꞈ haˍ g'awˇ jaˇ le, nyi ma awˬ g'aˇ kaꞈ nuˇ jaˇ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ti mi te caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve le, dawˇ maˇ tawˆ ceˇ. Awˬ kaꞈ awˬ nyi ve kanˉ g'a k'awꞈ te caˇ k'ai hehˉ ceˇ mehˍ le. Ti mi maˇ te-o ve naˉ le, aˬ ma te le k'o, caˬ suhˍ hpfuhˇ maˇ g'a ve, caˬ suhˍ hpfuhˇ maˇ daꞈ hk'e k'o, yehˬ k'a kaꞈ hu maˇ g'a-o ceˇ. Hk'e k'o chi teˇ hkui le, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ haˆ ga laˇ cawˇ k'oˆ ve naˉ le, awˬ hk'aˇ ca leh ครม. awˬ hk'aw lo haˆ jeˬ daꞈ leh, ti mi te a ve chaw teˇ hpaˍ le teˇ lai ve 1000 baꞈ teˇ yehˬ k'a ve 10 lai chi kaꞈ haˆ haˆ jeˬ chiˆ leh, muiˬ caˇ vaˇ caˇ chehˇ ve เกษตรกร awˬ moˍ teˇ hpaˍ ti mi te a ve teˇ hpaˍ kaꞈ ga laˇ k'ai cawˇ-oˬ k'oˆ leh le, muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ teˇ hpaˍ, ti mi te paˍ teˇ hpaˍ kuˬ hk'aˇ ve cawˬ ehˉ maˇ heˆ mehˍ. A loˬ, cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ k'o aˬ ma aˬ ma kaꞈ le, a loˬ le, shaˉ chi jaˇ ca k'oˆ k'o le, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo yehˬ k'a hu g'a k'ai tuˬ awˬ pon haˍ jaˇ-oˬ law le, muiˬ caˇ vaˇ caˇ leh yehˬ k'a hu tuˬ haˍ jaˇ-oˬ law mehˍ le. Mawˇ hpfuhˇ jeˬ hpfuhˇ leh awˬ chi hk'e teˇ hpehꞈ laˇ k'o, te k'o le, miˬ tcuhˉ hpawˇ kaꞈ gawˬ laˇ k'oˆ k'o maˇ gawˬ heꞈ k'oˆ ma. A loˬ, กัมพูชา mvuhˇmiˬ chi le ka tiꞈ shaˉ caˆ maˇ cawˬ law. Maˇ yaꞈ daꞈ-oˬ, laꞈ caˉ maˇ yehˇ-oˬ k'oˆ leh le, jeˬ chiˇ-oˬ ve kaꞈ shu mvuhˇmiˬ kaꞈ g'a ga jeˬ laˇ-oˬ kaꞈ, miˬ suhˍ k'awꞈ teh poˆ laˇ ve ceˇ. Taˍ haˉ kaꞈ laiˉ g'aˇ hkui sheh kaꞈ k'awꞈ chiˇ e ve naˍ ve kaꞈ le laiˉ g'aˇ yoˬ le. Miˬ tcuhˉ hpawˇ jeˬ cheˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ le hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ awˬ hk'aˇ gu leh Kaˇboˇchaˇ mvuhˇmiˬ htaꞈ le miˬguiˬ hk'oˆ awˬ suhˉ jeˬ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo suhˉ jeˬ tuˬ awˬ pon naˉ a yiˇ te tuˬ awˬ pon awˬ hk'aˇ gu chehˇ ve ceˇ le hk'e k'o, a loˬ haꞈ kaꞈ haꞈ k'aˉ jaˇ le. Nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve taˍ haˉ awˬ huˉ le แม่ทัพภาคที่สอง kaꞈ, taˍ haˉ teˇ hpaˍ miˬ tcuhˉ hpawˇ shaw ve awˬ hk'aw lo le, aˬ miˍ suhˍ naˆ heuˆ e leh naˬ ve shehˆ g'aˇ htaꞈ le awˬ g'aˇ ca piˇ ve ceˇ le. Chi teˇ hkui naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a heˆ ve yoˬ. A loˬ, taˍ haˉ teˇ hpaˍ hkui sheh kaꞈ g'a chiˇ e ve le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, Kaˇboˇchaˇ chaw meh miˬ tcuhˉ hpawˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˉ awˬ ceˇ k'oˆ ma, aˬ miˍ suhˍ naˆ poˆ tuˬ ve teˇ hpaˍ keu aˉ heˆ law ceˇ le. Maˇ te-o maˇ te-o k'oˆ kaꞈ k'awꞈ te ve a loˬ le. Ca dawˇ maˇ tawˆ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ca dawˇ maˇ tawˆ mehˍ le. Naˬ uˉ te daꞈ leh awˬ jeˬ chiˆ daꞈ g'a awˬ hehˉ dawˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ heˆ ve a le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬ tcuhˉ hpawˇ kaꞈ maˇ gawˬ heˆ le. Kaˇboˇchaˇ chaw kaꞈ g'aˇ hteꞈ k'oˆ ve, yawˇ hui k'o yawˇ hui ve mawˇ maˇ heˆ k'oˆ ve le. A loˬ, k'oˆ daꞈ puiˉ jaˇ le. Hk'aˬ hk'e naˍ maˇ suhˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'e k'o teˇ ceuˬ le le kaꞈ le ngaˬ hui a cuˇ yaꞈ รัฐบาล piˇ laˬ ve sa taˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh awˬ le naꞈ mehˍ le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, maˇ heˆ heˆ ve sa taˇ hpehˇ tawˆ ve kaꞈ maˇ jaˇ law le. Hk'e k'o, Kaˇboˇchaˇ mvuhˇmiˬ chaw law k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo miˬ tcuhˉ hpawˇ hk'aw loꞈ la ve, yaꞈ nyi kaꞈ 50 g'aˇ k'awꞈ yuˬ g'a ve ceˇ. Hk'e k'o, k'awꞈ na piˇ k'o, aˬ ma te ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'aw loꞈ la ve le k'oˆ piˇ k'o le, yawˇ k'oˆ ve, Kaˇboˇchaˇ mvuhˇmiˬ awˬ chehˇ kaꞈ kanˉ te caˇ kuiˬ maˇ cawˬ leh, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'aw loꞈ la ve k'oˆ leh, yuˬ g'a ve le. Hk'aw loꞈ la ve law k'o, yuˬ g'a law k'o, nawˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ yuˬ k'oˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ chaw nyi ma daꞈ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve le. Hk'e k'o, teˇ g'aˇ le le kaꞈ naˉ le, chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ sa taˇ haꞈ yuˬ ve law k'o kaꞈ, hk'a dehꞈ nyi mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le, Kaˇboˇchaˇ mvuhˇmiˬ leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ miˬ tcuhˉ hpawˇ suꞈ shaꞈ daꞈ chehˇ ve kaꞈ, miˬguiˬ hk'oˆ suhˉ jeˬ kuiˬ saˉ naˉ shu jeˬ cheˆ laˇ-oˬ ve maˇ yaꞈ daꞈ-oˬ hehˉ, maˇ k'oˆ daꞈ-oˬ hehˉ k'oˆ kaꞈ, a loˬ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˉ awˬ jehˇ-oˬ kaꞈ, yawˇ hui mvuhˇmiˬ paˉ awˬ maˇ jehˇ laˇ ve aꞈ te maˇ laˬ-oˬ le. Hk'e k'o, hk'aˬ hk'e kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˉ awˬ kaꞈ รัฐบาล kaꞈ naˉ le a yiˇ te tuˬ awˬ pon naˉ, laꞈ htaꞈ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ shaw hpoˆ leh, miˬguiˬ hk'oˆ ve suhˉ jeˬ kuiˬ saˉ naˉ awˬ hk'aw lo taˍ keu tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. A loˬ, maꞈ bawˆ daꞈ ve mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ ve chaw daꞈ la kuiˬ maˇ cawˬ le. Mvuhˇmiˬ luˬ ve seˆ ve haˍ ve g'awˇ ve naˬ ve gawˬ ve, a naˬ naˬ beuˬ gaˬ la ve teˇ hk'e peuˬ teˇ hk'e oˇ hk'e ve aꞈ teˇ loꞈ e ve mehˍ le. Hk'aˬ teˇ mvuhˇmiˬ leh mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ leh maꞈ keuˆ ve law k'o lehˬ le, haˍ ve g'awˇ ve hpawˇ teˇ loꞈ e ve mehˍ le. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ htawˇ k'oꞈ e ve naˉ, g'uˇ suhˍ hpawˇ k'ai maˇ g'a ve le, g'a caˇ g'a dawˬ uiˍ la mvuh la ve aꞈ teˇ hk'e aꞈ taˆ e maˇ gaˬ ve mehˍ le. Maꞈ keuˆ a la k'o le, hk'aˬ teˇ mvuhˇmiˬ maˇ k'oˆ naˉ le, daꞈ la kuiˬ maˇ cawˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ law k'o maꞈ maˇ bawˆ gaˇ le. Bawˆ law k'o g'aˇ tehˬ g'aˇ na yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ maˇ te gaˇ le. Hk'e k'o, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo tawˇ yaw shaˉ yaw leh jeˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo cuˇ gaˇ ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ oˇ paˆ awˬ maˇ cuˇ laˇ ve htaꞈ pa taw peuˬ laˇ htaˇ kaꞈ g'a bawˆ keu daꞈ ve le. Hk'e k'o, suhˉ jeˬ peuˬ leh awˬ le, miˬguiˬ hk'oˆ awˬ shu laiˉ mvuhˇmiˬ laˬ leh awˬ suhˉ g'a ga jeˬ laˇ-oˬ kaꞈ le, Kaˇboˇchaˇ mvuhˇmiˬ yawˇ hui maˇ haꞈ shaˉ ve naˉ le, k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ haꞈ shaˉ la ve aꞈ te haꞈ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o, chi kaꞈ miˬ tcuhˉ hpawˇ caˉ daꞈ ve awˬ lawn kaꞈ yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ k'oˆ maˍ laˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh le daꞈ ve sa taˇ k'awꞈ na yoˬ le. A loˬ, g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ k'oˆ laˇ k'o, shaˉ g'awˬ haˍ ve htaꞈ pa taw le, hpu ca g'a k'ai tuˬ ve kanˉ te caˇ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ awˬ lawn k'awꞈ na heꞈ le. Chi kaꞈ daꞈ ve sa taˇ yoˬ le. Awˬ tehˬ awˬ na leh hpaw leh awˬ mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ kanˉ chi teˇ hpaˍ te tcuh ve law k'o, kanˉ maˇ cawˬ ve, kanˉ maˇ g'a te ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon lehˬ hkehˇ a ve mehˍ le. Chi ve lehˬ, aˬ htoꞈ ma awˬ lawn le k'oˆ k'o le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ กระทรวงมหาดไทย le, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล naˉ, กระทรวงมหาดไทย htaꞈ caˉ leh กระทรวงสาธารณสุข htaꞈ caˉ leh กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น k'oˆ ve naˉ le, chi ve aꞈ kaꞈ caˉ leh สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ le สปสช. kaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui naˬ leh a shu yawˇ awˬ to ga maˇ g'a ve teˇ hpaˍ htaꞈ nyi haꞈ shaˉ k'ai tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ ca leh le, naˬ leh kuˬ eˬ hk'oˆ awˬ g'a zuhꞈ leh a shu yawˇ awˬ to ga maˇ g'a ve teˇ hpaˍ nyi haꞈ shaˉ k'ai tuˬ le, a shu yawˇ hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ piˇ k'ai tuˬ ve chaw kanˉ teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ 18000 g'aˇ hpaw leh รับสมัคร tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o g'aˇ hpfuhˇ a ciˉ naˍ heˍ le g'aˇ hpfuhˇ law k'o, teˇ ha pa ve 5000 baꞈ taˍ leh 6000 baꞈ ceˇ. Chi ve awˬ sawˉ mawˬ kaꞈ shuˍ ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ chi ve awˬ g'a สมัคร ve ceˇ mehˍ le, g'a สมัคร ve ceˇ. สมัคร leh awˬ shu teh taˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ คุณสมบัติ k'oˆ ve naˉ g'a cawˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ คุณสมบัติ le เกณฑ์ teˇ hpaˍ cawˬ ve le, a mvuhˬ teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ k'oˆ maˍ laˇ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui a cuˇ yaꞈ รัฐบาล le กระทรวงมหาดไทย htaꞈ te leh le สาธารณสุข te leh กรมการปกครองท้องถิ่น hpawˇ te leh le สปสช. บัตรทอง le สำนักงานหลักประกันสุขภาพ teˇ moˍ nyiˇ moˍ shehˆ moˍ awˇ moˍ pawˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw lo aˉ hk'aw chehˇ a leh, a shu yawˇ awˬ to ga maˇ g'a ve chaw mawˇ chaw kehˉ naˬ jaˇ ve teˇ hpaˍ taˍ leh kaꞈ คนพิการ le a shu yawˇ awˬ to htaꞈ ga maˇ g'a ve teˇ hk'ehꞈ le naˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nyi haꞈ shaˉ piˇ k'ai tuˬ le kanˉ te paˍ hk'a peu-eˬ 18000 g'aˇ hpaw leh รับสมัคร tuˬ yoˬ ceˇ. Ha pa hpfuhˇ 5000 baꞈ taˍ leh 6000 baꞈ ceˇ. Hk'e k'o naˬ heˍ le คุณสมบัติ naˉ le ngaˬ hui g'a cawˬ cawˇ ve teˇ le Htaiˇ chaw g'a hpehꞈ ve ceˇ le สัญชาติไทย k'o naˉ le Htaiˇ venˇbaˆ g'a cawˬ ve ceˇ mehˍ le awˬ lawˉ teˇ yanˇ. Nyiˇ le nawˬ hui หน่วยงานรัฐบาล geh awˬ le หลักสูตร g'a อบรม ve ceˇ le chaw mawˇ chaw naˬ htaꞈ nyi haꞈ shaˉ ve หลักสูตร htaꞈ g'a อบรม heꞈ ve ceˇ le อบรม ve อบรม leh hpaoˍ ve teˇ hpaˍ maˇ heˆ k'o te maˇ hpehꞈ ceˇ le. Hk'e k'o chaw nawˬ chaw mawˇ maˇ k'oˆ le คนพิการ nyi haꞈ shaˉ ve อบรม ve law k'o le หลักสูตร chi teˇ hpaˍ อบรม leh hpaoˍ ve law k'o liꞈ maꞈ teˇ hpaˍ cawˬ ve naˉ le. Peuˬ aˉ leh shehˆ yaꞈ teˇ yaꞈ le ข้าราชการ maˇ g'a hpehꞈ ceˇ พนักงานท้องถิ่น leh le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล geh awˬ ha pa hpfuhˇ g'a ve chaw maˇ g'a hpehꞈ ceˇ le. Hk'e te leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aˇ suh kanˉ te hpehꞈ ve chaw naˉ le g'a hpehꞈ ve ceˇ le. Hk'e k'o chi ve chaw le chaw naˬ htaꞈ le a shu yawˇ awˬ to aꞈ ga maˇ g'a ve teˇ hk'ehꞈ htaꞈ le nyi haꞈ shaˉ k'ai tuˬ ve chaw ca ve le. Hk'e k'o hk'a peu-eˬ 18000 g'aˇ heuˆ ve ceˇ. Hk'e k'o kanˉ te ve awˬ yanˇ law k'o teˇ hk'awꞈ le, teˇ hk'awꞈ ceˇ mehˍ le. Kanˉ te tcuh laˇ tuˬ ve g'aˇ hpfuhˇ law k'o 5000 baꞈ taˍ leh 6000 baꞈ ceˇ. Hk'e k'o ธนาคาร ธ.ก.ส. hpawˇ oˬ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o kanˉ a ma ma g'a te ve le k'oˆ k'o le nawˬ hui chehˇ taˍ ve awˬ ti hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw lo le ผู้มีภาวะพึ่งพิงในชุมชน k'oˆ ve le a shu yawˇ awˬ to htaꞈ ga maˇ g'a ve naˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ g'a nyi haꞈ shaˉ ve ceˇ le. Hk'e k'o a cuˇ yaꞈ รัฐบาล le กระทรวงสาธารณสุข hpawˇ caˇ laˇ piˇ a laˇ ve hk'a suh le nawˬ hui hk'aˆ hk'aw lo naˬ leh g'a haꞈ shaˉ cawˇ ve chaw shehˆ g'aˇ cawˬ awˇ g'aˇ cawˬ le hk'aˬ teˇ g'aˇ g'a haꞈ shaˉ ve chaw caˇ laˇ cawˬ ve law le yawˇ hui naˬ ve chaw teˇ hpaˍ naˉ. Hk'e k'o oˇ ve hk'a suh g'a nyi haꞈ shaˉ k'ai ve ceˇ. Peuˬ aˉ leh kaꞈ le กระทรวงสาธารณสุข yawˇ hui ca leh awˬ le a shu teˇ g'aˇ สมัคร la ve heuˆ hpehꞈ kanˉ te hpehꞈ maˇ te hpehꞈ ve chaw กระทรวงสาธารณสุข yawˇ hui leuˆ tuˬ yoˬ ceˇ le. Chaw naˬ htaꞈ nyi haꞈ shaˉ ve kanˉ naˉ le teˇ hk'awꞈ สัญญาจ้าง teˇ hk'awꞈ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e awˬ g'aˇ ca สมัคร e ve le k'oˆ k'o le hk'a dehꞈ na le อบต. maˇ heˆ kaꞈ เทศบาล le nawˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo ceˇ. Hk'e te leh รับสมัคร ve awˬ nyi awˬ haˉ lehˬ le yaꞈ nyi taˍ leh awˬ 30 nyi k'awˇ ha pa 2568 hk'awꞈ hk'a gaˬ ceˇ. Le hk'e k'o kanˉ te ve สัญญาจ้าง naˉ teˇ hk'awꞈ ceh ceˇ mehˍ le teˇ hk'awꞈ pfuhˇ teˇ hk'awꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o สมัคร kuiˬ awˬ ti อบต. maˇ heˆ kaꞈ เทศบาล naˉ le. Hk'e k'o 30 nyi k'awˇ ha pa hk'a gaˬ ceˇ. Hk'e te leh le nawˬ hui awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ cehꞈ na gaˇ ve law k'o สายด่วน สปสช. 1330 chi ve aꞈ kaꞈ te k'ai hpehꞈ aw. Maˇ heˆ kaꞈ สปสช. เขต 1 te leh 13 kaꞈ le nawˬ hui k'ai leh awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ ca na daꞈ e hpehꞈ ve ceˇ. Maˇ heˆ kaꞈ อบต. เทศบาล nawˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ ti awˬ kaꞈ hpehꞈ aw ceˇ. Maˇ heˆ kaꞈ le รพสต. maˇ heˆ kaꞈ โรงพยาบาลชุมชน le โรงพยาบาลประจำอำเภอ kaꞈ hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o nawˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo chaw naˬ leh le g'a nyi haꞈ shaˉ cawˇ ve g'a ga piˇ cawˇ ve a shu yawˇ awˬ to ga maˇ g'a ve naˬ ve teˇ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ g'a cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o a yiˇ uiˍ jaˇ ve คุณสมบัติ le shu k'oˆ a ve Hk'aˇ suh nawˬ hui g'a cawˬ ve Htaiˇ ve baˆ g'a cawˬ leh le, chaw mawˇ aˬ nyi haꞈ shaˉ chaw naˬ nyi haꞈ shaˉ ve le อบรม leh ผ่าน ve liꞈ maꞈ teˇ hpaˍ g'a cawˬ ve ceˇ. Hk'e k'o chi kaꞈ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล geh awˬ ve หน่วยงาน geh awˬ อบรม maˍ ve teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o le ข้าราชการ maˇ k'oˆ พนักงานท้องถิ่น maˇ heˆ kaꞈ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล geh ha pa hpfuhˇ caˇ chehˇ a ve chaw k'o maˇ hpehꞈ ceˇ. Le hk'e te leh kanˉ te g'a ve chaw teˇ hpaˍ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chaw naˬ teˇ hpaˍ law k'o maˇ hpehꞈ naˉ le. Chaw naˬ leh chaw naˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ k'oˆ ve awˬ maˇ hpehꞈ naˉ le. Hk'e k'o chi ve kaꞈ ha pa hpfuhˇ 500 baꞈ taˍ leh 700 baꞈ ve aꞈ taˍ ve ceˇ. Hk'e k'o สัญญาจ้าง le kanˉ te ve chaw teˇ hk'awꞈ ceh tiˉ ceˇ. Hk'e k'o nawˬ hui le awˬ lawn chi teˇ hpaˍ ca na daꞈ e hpehꞈ ve yoˬ le. สมัคร ve awˬ ti อปต maˇ k'oˆ เทศบาล le, yaꞈ nyi taˍ leh 30 nyi k'awˇ ha pa hk'a gaˬ ceˇ le. Hk'e k'o chi kaꞈ kanˉ te caˇ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh le ประกันสังคม awˬ lawn kaꞈ a ciˉ k'awꞈ k'ai shaˍ. ประกันสังคม te a ve chaw teˇ hpaˍ le chaw paˇ awˬ sa taˇ hk'a dehꞈ na mehˍ le awˬ lawn k'o, chi ve lehˬ 2569 hk'awꞈ ve งบประมาณ awˬ hk'aw lo ประกันสังคม awˬ hk'aw lo hpu g'a keu htehꞈ ve yoˬ. Le keu maˇ k'o g'a maˇ ve teˇ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le chi ve lehˬ shehˆ hk'ehꞈ hk'e pehˍ a ve ceˇ mehˍ. 2569 hk'awꞈ htaˇ taˍ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. ประกันสังคม awˬ hk'aw lo naˉ le shehˆ hk'ehꞈ ve aꞈ nyi a nyi sheˍ le. Awˬ lawn teˇ hk'ehꞈ le 2569 hk'awꞈ htaˇ ngaˬ hui kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpfuhˇ kaꞈ le ponˬ laˇ htaˇ 15,000 ve aꞈ k'awꞈ g'a taˆ tuˬ yoˬ naˉ le. G'aˇ hpfuhˇ k'awꞈ piˇ laˇ k'awꞈ piˇ htehꞈ laˇ k'oˆ ve ceˇ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ k'aꞈ htaˇ g'a tuˬ naˍ chaw maˇ suhˍ sheˍ le. Hk'e k'o 17,500 baꞈ ve aꞈ kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpfuhˇ chi teˇ hk'ehꞈ teh tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o teˇ ha pa ve aꞈ le peuˬ laˇ htaˇ ngaˬ hui 750 baꞈ g'a keu ve naˉ ประกันสังคม awˬ hk'aw lo. Hk'e k'o neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ lawn k'o 875 baꞈ le teˇ ha taˆ ve law mehˍ le. 105 baꞈ neˬ le, a neˬ hk'aˬ ma le, 125 baꞈ le, 125 baꞈ taˆ ve law le neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ. Ha pa hpfuhˇ 17,050 baꞈ g'a ve teˇ moˍ naˉ le neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ lawn k'o ประกันสังคม awˬ hk'aw lo 875 baꞈ g'a keu ve ceˇ le. Chaw neˉ hui paˇ awˬ le g'a keu ve ceˇ. Hk'e k'o neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ ve awˬ lawn teˇ hk'ehꞈ le, nyiˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ law k'o 2570 hk'awꞈ taˍ leh 72 hk'awꞈ ve aꞈ k'awꞈ caˉ leh te k'ai tuˬ ve chaw le ประกันสังคม awˬ hk'aw lo teˇ ha pa ve aꞈ 1,000 baꞈ ve aꞈ k'awꞈ g'awˆ tuˬ yoˬ ceˇ. 1,000 baꞈ k'awꞈ g'awˆ tuˬ yoˬ ceˇ. 2570 hk'awꞈ taˍ leh 2572 hk'awꞈ naˉ le chi ve shehˆ hk'ehꞈ pehˍ a ve yawˇ awˬ hk'aw aꞈ fuiˍ pehˍ teh a ve naˉ le. Hk'e k'o neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ ve aꞈ ceh nyi a leh k'oˆ a shaˍ le maˇ heˆ k'o zuhꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw naˉ. Hk'e k'o keu maˇ k'o g'a maˇ ve ceˇ le ประกันสังคม k'oˆ ve awˬ keu maˇ k'o g'a maˇ ve ceˇ. Hk'e k'o neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ lawn k'o le ngaˬ hui ha pa hpfuhˇ 15,000 baꞈ ve aꞈ 17,500 baꞈ ve aꞈ taˍ ve aꞈ awˬ hk'aw lo naˉ le teˇ ha pa ve aꞈ 875 baꞈ g'awˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o keu maˇ k'o g'a maˇ ve hk'a shuˍ le สิทธิประโยชน์ naˉ ประกันสังคม awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ g'a tuˬ ve le peuˬ laˇ htaˇ ngaˬ hui naˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, naˬ ve teˇ yanˇ htaˇ kanˉ te caˇ maˇ g'a ve law k'o le teˇ nyi ve aꞈ 250 baꞈ g'a ve le. Teˇ ha ve aꞈ, teˇ nyi ve aꞈ 250 baꞈ hk'aˬ hk'e te le le, ไลฟ์สด te a ve maˇ mawˬ ve laˇ, maˇ te maˇ ไลฟ์สด ve le ceˇ. Ngaˬ k'o ไลฟ์สด leh tawˇ yaw laˬ ve kaꞈ teˇ hkawehˇ naˍ riˍ hpaˇ oˬ le, maˇ mawˬ ceˇ. Hk'aˬ hk'e te piˇ le naˍ le, a loˬ Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ maˇ กดติดตาม k'o maˇ mawˬ ve ngaˬ kaꞈ te laˇ maˇ g'a mehˍ le. A loˬ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ngaˬ kaꞈ caw feu maˇ peuˬ le. Hk'e k'o awˬ bon te leh awˬ g'a mawˬ tuˬ awˬ pon naˉ le hk'a dehꞈ กดติดตาม mehˍ. Le awˬ bon te leh hk'a dehꞈ กดติดตาม mehˍ le. Maˇ heˆ k'o tawˇ pawˆ chehˇ kaꞈ nawˬ hui k'awꞈ te loꞈ la laˇ k'o le ngaˬ kaꞈ cheˆ kaꞈ k'awꞈ k'ai heˍ ve naˉ. Hk'e k'o g'a ve hpawˇ k'awꞈ k'oˆ a shaˍ le, peuˬ laˇ htaˇ law k'o naˬ ve awˬ hk'aw lo naˉ le, teˇ ha pa ve aꞈ 750 baꞈ hk'a gaˬ g'a ve le. Naˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ชดเชย ve k'o naˉ teˇ nyi ve aꞈ 250 baꞈ le. Hk'e k'o 180 nyi hk'a gaˬ piˇ laˇ ve le. Hk'e k'o awˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ hpfuhˇ k'awꞈ taˆ ve ceˇ le. Neˇ hk'awꞈ paˇ awˬ lawn k'o 291 baꞈ ve aꞈ k'awꞈ shawˍ ve ceˇ. Hk'e k'o 182 hk'a gaˬ ceˇ le. Naˬ leh kanˉ te caˇ maˇ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ le ประกันสังคม awˬ hk'aw lo piˇ laˇ k'ai ve naˉ. Hk'e k'o yaˇ paw ve law k'o le 22,500 baꞈ g'a ve le chi teˇ hkui. Neˇ hk'awꞈ paˇ awˬ lawn k'o 26,250 baꞈ g'a tuˬ yoˬ ceˇ. ประกันสังคม มาตรา 33 leh 39 teˇ moˍ naˉ le yaˇ paw law k'o. Hk'e te leh le kanˉ te caˇ maˇ g'a ve law k'o le ngaˬ hui kanˉ te leh hkui sheh laꞈ sheh hteh ve chi hk'e ve aꞈ naˉ le, peuˬ laˇ htaˇ law k'o 7,500 baꞈ piˇ laˇ ve le teˇ ha pa chi teˇ hkui hk'a gaˬ ve naˉ. Neˇ hk'awꞈ paˇ awˬ lawn k'o le 8,750 baꞈ ceˇ le, 8,750 baꞈ piˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o เงินสงเคราะห์ le suh htaˇ law k'o peuˬ laˇ htaˇ 90,000 baꞈ piˇ laˇ ve chi neˇ hk'awꞈ paˇ awˬ lawn k'o 105,000 baꞈ k'awꞈ piˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh kanˉ ce ve 6 ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le chi teˇ hkui g'a chehˇ ve awˬ 7,500 baꞈ, yaꞈ hk'aˇ neˇ hk'awꞈ paˇ awˬ lawn k'o 8,750 baꞈ k'awꞈ piˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le hk'e k'o ngaˬ hui ประกันสังคม มาตรา 33 leh 39, nawˬ hui ประกันสังคม soˍ laˬ ve 15 hk'awꞈ gaˬ ve law k'o le peuˬ laˇ htaˇ law k'o 30,000 baꞈ g'a ve naˉ le เงินบำนาญ k'oˆ ve naˉ a shaꞈ 60 hk'awꞈ gaˬ leh neˇ hui kanˉ maˇ te a laˇ k'o ประกันสังคม keu laˬ ve 15 hk'awꞈ gaˬ ve law k'o teˇ ha pa ve 30,000 baꞈ piˇ laˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ neˇ hk'awꞈ paˇ awˬ lawn k'o 7,500 baꞈ ve taˍ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Keu maˇ k'o g'a maˇ k'ai ve k'oˆ ve naˉ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le choˬ paˇ oˇ paˇ lo ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ naˉ le yuˬ ve laˇ leh g'a k'aoˍ maˍ daꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ประกันสังคม มาตรา 33 39 te a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ le hk'a dehꞈ nyi nyi mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ chaw ngaˬ oˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ tcuhˉ kuiˬ hpiˇ a law le. A lo สมาธิ maˇ cawˬ, Messenger hk'aw teˇ bvuhꞈ keu a laˇ ve Laˇ hu yaˇ k'oˆ leh, ngaˬ tawˇ paˉ chehˇ k'o nawˬ hui chaw liꞈ uˉ bvuhꞈ keu โทรศัพท์ te keu te a laˇ k'o le ngaˬ kaꞈ สมาธิ maˇ cawˬ ve k'oˆ ma le. Hk'e k'o a tcuhˉ na g'a laˇ sheˍ le. Teˇ hkui teˇ hkui taˇ te keu a laˇ le. Teˇ hkui teˇ hkui te keu a laˇ k'o le ngaˬ kaꞈ สมาธิ maˇ cawˬ k'o tawˇ yaw kaꞈ maˇ heˆ kuiˬ kaꞈ k'ai la ve le. Hk'e k'o le awˬ bon te leh le ngaˬ tawˇ paˉ chehˇ htaˇ law k'o aˬ htoꞈ ma awˬ lawn cawˬ kaꞈ teˇ hkui hto laˇ le. Chi teˇ hkui tawˇ paˉ oˇ htaˇ law k'o ngaˬ nawˬ hui chi hk'e te loꞈ la laˇ k'o ngaˬ สมาธิ ce k'o sa taˇ paˉ ve kaꞈ maˇ nawˇ mehˍ le. Maˇ nawˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ ประกันสังคม hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn naˉ le keu maˇ k'o g'a maˇ k'ai tuˬ k'oˆ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o neˇ hk'awꞈ paˇ awˬ lawn k'o g'a keu maˇ ve htaꞈ pa taw g'a ve hpawˇ kaꞈ k'awꞈ maˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh le shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ ve awˬ lawn k'awꞈ loꞈ e shaˍ le, hpaꞈ tuˬ luˉ ceˇ k'oˆ ma le hpaꞈ tuˬ luˉ te a ve, แบตเตอรี่ โทรศัพท์ chaˇ le zuhꞈ muiˉ k'a leh hpfuhˆ zuhꞈ a leh oˇ โทรศัพท์ ปลั๊กไฟ แบตเตอรี่ chaˇ ve a g'a nyiˇ hui e leh, aˬ miˍ tawˆ la leh yawˇ htaꞈ chawˆ pehˍ heˍ ve ceˇ. A loˬ, chi kaꞈ hpaꞈ tuˬ luˉ awˬ lawn le. Hk'e k'o, aˬ ma te leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ htaꞈ hto laˇ gaˇ ve le k'oˆ k'o le ngaˬ hui โทรศัพท์ yehˇ chehˇ ve le chi beuꞈ lehˬ hk'aˬ g'aˇ chi g'aˇ kaꞈ le โทรศัพท์ maˇ cawˬ ve tcuhˉ caꞈ maˇ cawˬ mehˍ. Yaˇ ehˉ te leh chaw mawˇ htaˇ hk'a gaˬ le โทรศัพท์ yehˇ ve. Hk'e k'o โทรศัพท์ yehˇ ve htaꞈ pa taw laiˉ pawˆ ngaˬ hui แบตเตอรี่ peuˬ a laˇ k'o hk'aˬ hk'e te le. แบตเตอรี่ peuˬ a laˇ k'o le nyi a ve awˬ ha maˇ peuˬ heˍ ve htaꞈ pa taw แบตเตอรี่ tcuhˉ keu a leh le nyi ve yoˬ le. Maˇ heˆ kaꞈ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o แบตเตอรี่ tcuhˉ keu a leh โทรศัพท์ kaꞈ nyi leh hk'e te zuhꞈ e ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui zuhꞈ htaˇ chaw maˇ nawˇ naˉ hpfuhˆ zuhꞈ k'ai ve yoˬ le. Awˬ leh meuˇ neˇ hui hpfuhˆ zuhꞈ leh aˬ miˍ tcuhˉ keu kuiˬ awˬ hk'aw a g'a nyiˇ hui e k'o le, neˇ hui awˬ to a shaꞈ g'a leh k'ai la ve mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le nyi ma taˇ piawˬ a loˬ aꞈ teˇ taˇ te le aˬ teˇ hkui โทรศัพท์ แบตเตอรี่ chaˆ hkaˇ leh liꞈ guˇ ve awˬ hk'aw lo aˬ miˍ poˆ toꞈ ve maˇ k'oˆ, aˬ miˍ chawˆ pehˍ ve law k'o kaꞈ, neˇ hui awˬ to a shaꞈ g'a shuˉ k'ai la mehˍ. Saˍ leuˉ leh kaꞈ hk'a dehꞈ nyi mehˍ le. Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ mawˇ แบตเตอรี่ chaˆ tuˬ ve สายชาร์จแบต chi teˇ hpaˍ มาตรฐาน อย มอก teˇ hpaˍ maˇ cawˬ ceˇ le. มอก maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw le aˬ miˍ poˆ la ve mehˍ. สายชาร์จแบต le แบตเตอรี่ chaˆ tuˬ ve awˬ caˇ pawˇ jaˇ leuˉ jaˇ ve kaꞈ hk'a dehꞈ nyi le. Saˍ leuˉ leh kaꞈ TikTok awˬ hk'aw lo haw a ve maˇ oˬ ve hehˆ paˍ mawˇ le. Hehˆ paˍ mawˇ teˇ yuˬ loꞈ la leh TikTok hk'aw mawˇ teˇ haw a laˇ ve htaꞈ pa taw, สาย hpawˇ a leh hawˇ ve chaw teˇ hpaˍ suh la yoˬ k'oˆ leh le hk'aˇ ve k'oˆ kaꞈ cawˬ e maˇ heˆ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ aˬ ma te le k'oˆ k'o, สาย hk'aw shu mawˇ maˇ vuiˬ la le. TikTok pawˆ paˇ awˬ mawˇ e pawˇ Te k'o e, saˍ kaꞈ saˍ sa te k'o naˉ, oˇ teˇ vuiˬ k'ai ve. Hk'e k'o ngaˬ hui htaiˇ miˬguiˬ chaw le heh tehꞈ suh la yoˬ ceˇ le, mawˇ haw caˇ chehˇ ve saiˍ hpaw ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ. Hk'e k'o naˉ hk'aˬ hk'e kaꞈ naˉ le, shaˍ tiꞈ te mehˍ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ behꞈ htaꞈ liꞈ awˬ caˆ vuiˬ ve kaꞈ le, hk'a dehꞈ nyi vuiˬ tehꞈ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le le htaꞈ le hpehꞈ chehˇ ve sa taˇ awˬ lawn chi teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ lawn lawn k'o kaꞈ le ngaˬ hui mawꞈ htawꞈ kaˇ yehˇ chehˇ ve le, neˇ hui yehˇ chehˇ ve mawꞈ htawꞈ kaˇ chaw le, teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ le hpaˍ siˍ g'a keu chehˇ ve k'oˆ ma. Le hpaˍ siˍ g'a keu ve mehˍ, mawꞈ htawꞈ kaˇ teˇ hkeh le le kaꞈ le, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย hk'aˇ suh k'oˆ ve law k'o naˉ le, mawꞈ htawꞈ kaˇ yehˇ chehˇ ve teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ hpaˍ siˍ g'a keu ve, awˬ suhˉ law k'o hpaˍ siˍ kaꞈ a ciˉ hk'aˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ yehˇ k'ai yehˇ laˬ leh yehˇ chehˇ ve mawꞈ htawꞈ kaˇ peˍ a laˇ k'o hpaˍ siˍ kaꞈ a ciˉ lehˬ yawˇ la ve le. Awˬ hk'awꞈ hk'aˇ suh yawˇ yaꞈ la ve mehˍ le hpaˍ siˍ le. Hk'e k'o chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ daꞈ ve sa taˇ teˇ lawn k'awꞈ tawˆ la ve, รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม hpawˇ kaꞈ le, กรมการขนส่งทางบก taˍ kawꞈ laˬ taˍ ve chaw 84 hk'awꞈ biˇ peuˬ law ceˇ, chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ กรมการขนส่งทางบก hpawˇ caˉ daꞈ la ve, mvuhˇmiˬ yaˇ k'ai sha laˬ sha tuˬ awˬ pon le awˬ yanˇ maˇ g'a shuˇ tuˬ awˬ pon naˉ, กรมการขนส่งทางบก hpawˇ le แอปพลิเคชันเป๋าตัง k'oˆ ve awˬ hk'aw lo naˉ, hpaˍ siˍ teˇ hk'awꞈ pfuhˇ teˇ hk'awꞈ le hpaˍ siˍ keu ve mawꞈ htawꞈ kaˇ hpaˍ siˍ keu ve oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo yuˬ keu peuˬ ceˇ. Hk'e k'o nawˬ hui สำนักงานขนส่งจังหวัด maˇ k'oˆ a hpuiˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'ai kaꞈ hpehꞈ awˬ lawn mehˍ le. Hk'e k'o แอปพลิเคชันเป๋าตัง awˬ hk'aw lo le mawꞈ htawꞈ kaˇ hpaˍ siˍ teˇ hpaˍ keu hpehꞈ ve caˇ hpehꞈ ve law mehˍ. Hk'e k'o le ป้ายวงกลม le hpaˍ siˍ keu a ve oˇ ve chaw aˉ hk'aw hk'a gaˬ le สำนักงานขนส่ง naˉ yawˇ hui feu laˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o แอปเป๋าตัง awˬ hk'aw lo hpaw leh le mawꞈ htawꞈ kaˇ hpaˍ siˍ teˇ hpaˍ oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo keu hpehꞈ ve ceˇ, caˇ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ. Ngaˬ kaꞈ maˇ te a nyi sheˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ le mawꞈ htawꞈ kaˇ vuiˬ teh a leh hpaˍ siˍ g'a keu cawˇ ve law k'o, แอปเป๋าตัง awˬ hk'aw lo naˉ nawˬ hui le hpaˍ siˍ teˇ hpaˍ oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo caˇ hpehꞈ ve law le แอปเป๋าตัง le. Hk'e k'o แอปพลิเคชัน แอปเป๋าตัง chaw Play Store maˇ heˆ kaꞈ le nawˬ hui โทรศัพท์มือถือ le Play Store awˬ hk'aw lo download veu laˇ leh g'a ติดตั้ง ve naˉ. Hk'e k'o ธนาคารกรุงไทย caˉ daꞈ taˍ ve yoˬ le แอปเป๋าตัง kaꞈ. Hk'e k'o hpaˍ siˍ le teˇ hk'awꞈ pfuhˇ teˇ hk'awꞈ caˇ ve kaꞈ แอปเป๋าตัง awˬ hk'aw lo kaꞈ te g'a oˬ ceˇ le. Ngaˬ hui k'ai ve awˬ yanˇ maˇ g'a shuˇ tuˬ naˉ. Hk'e k'o สำนักงานขนส่ง awˬ hk'aw lo kaꞈ chaw maˇ jaˇ laˇ k'o, kanˉ te paˍ kaꞈ nyi ma maˇ shaˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ g'a mui law maw jaˇ laˇ k'o nyi ma maˇ shaˍ ve naˉ. Chi htaꞈ pa taw กรมการขนส่งทางบก hpawˇ kaꞈ taˍ kawꞈ laˬ taˍ ve 84 hk'awꞈ biˇ peuˬ ve htaꞈ pa taw le แอปพลิเคชัน เป๋าตัง awˬ hk'aw lo hpaˍ siˍ le hpaˍ siˍ mawꞈ htawꞈ kaˇ hpaˍ siˍ oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo caˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon yuˬ keu taˍ peuˬ ceˇ. Chi teˇ hkui taˍ yehˇ k'ai hpehꞈ oˬ ceˇ tehꞈ k'oˆ leh le, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ ve laˇ leh awˬ chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ nyi awˬ hk'aw lo sa taˇ awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve, aˬ ma aˬ ma cawˬ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ nawˬ hui mawˬ le naˉ, sa taˇ awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve le yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo dawˇ nawˇ laˇ, ลุงพล k'oˆ ve, ลุงพล k'oˆ ve le, yaˇ miˇ ehˉ ชมพู่ ve คดี g'awˬ te laˬ ve laiˉ hk'awꞈ gaˬ-oˬ le. Yaꞈ nyi lehˬ ศาลรัฐธรรมนูญ awˬ hk'aw lo suhˉ jiˬ cheˆ tawˆ la-oˬ ceˇ. Hk'e k'o ลุงพล naˉ le, yawˇ yaˇ miˇ ehˉ le ชมพู่ k'oˆ ve teˇ g'aˇ yawˇ dawˆ pehˍ ve tehꞈ k'oˆ leh, laꞈ htanˍ teˇ hpaˍ ca g'a leh suhˉ jiˬ g'a peuˬ ve naˉ. Oˇ hk'e htaꞈ pa taw yawˇ htaꞈ le htawnˍ hk'aw lo 26 hk'awꞈ haw tcuh ve ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ miˇ ma law k'o maˇ g'a te-a ve htaꞈ pa taw, awˬ miˇ ma tuˉ k'o ponˬ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ ลุงพล le, yawˇ awˬ to law k'o le yaꞈ nyi ศาลรัฐธรรมนูญ awˬ hk'aw lo suhˉ jiˬ cheˆ tawˆ la peuˬ ve yoˬ. 26 hk'awꞈ yuˬ haw ve ceˇ mehˍ le, 26 hk'awꞈ le. Hk'e k'o chaw yaˇ chaw le te hpiˆ te yaꞈ ve law k'o, hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ le maˇ ponˬ ve mehˍ le, maˇ ponˬ ve mehˍ le. Ngaˬ hui te hpiˆ te yaꞈ taˍ ve chaw, yaꞈ nyi shu maˇ shiˍ kaꞈ teˇ nyi law k'o shu kaꞈ shiˍ la ve le. Hk'e k'o laꞈ htanˍ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh g'aꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Hk'e k'o ลุงพล kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ le htawnˍ hk'aw lo g'a loꞈ e-oˬ ceˇ le, จังหวัดมุกดาหาร hpawˇ yaꞈ puiˉ haˉ loꞈ e-oˬ ceˇ mehˍ le. Yawˇ kaꞈ awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve yoˬ le. คดีน้องชมพู่ k'oˆ ve htaꞈ pa taw naˉ laiˉ hk'awꞈ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ yawˇ lehˬ awˬ le maˇ te hpiˇ maˇ te yaꞈ ve law k'o ponˬ tuˬ yoˬ naˉ, yaꞈ hk'aˇ te hpiˇ te yaꞈ ve law k'o ponˬ maˇ g'a ve mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui sa taˇ awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve teˇ law k'awꞈ cawˬ heꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, a lo lo yaˇ nehˬ liꞈ hiˉ yaˇ ceˇ k'oˆ ma le, mawˬ haˇ hiˉ chehˇ ve ceˇ mawˬ haˇ le. Yaˇ nehˬ liꞈ hiˉ yaˇ chi teˇ g'aˇ chaw saˍ laꞈ hkuˆ aꞈ dawˆ ve ceˇ. Yaˇ nehˬ hawˉ hk'aˆ paˍ law le saˍ laꞈ hkuˆ aꞈ dawˆ ve ceˇ. Aˬ htoꞈ ma awˬ lawn cawˬ leh saˍ laꞈ hkuˆ aꞈ dawˆ ve le k'oˆ k'o, yawˇ kaˇ naˉ liꞈ shawˍ ve chaw hk'a neh hk'a biˇ law k'o 20 hk'a neh ve ceˇ k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ 18 hk'a neh g'a-oˬ ve ceˇ, hk'a biˇ maˇ g'a leh, saˍ laꞈ hkuˆ aꞈ beuꞈ leh le saˍ laꞈ hkuˆ aꞈ nyiˉ dawˆ ve ceˇ poˬ htoˇ. Yaˇ paˍ ehˉ chi teˇ g'aˇ liꞈ hiˉ kaꞈ cheuˬ jaˇ ve ceˇ k'oˆ ma le. A lo cheuˬ jaˇ htawˇ kaꞈ le cheuˬ ve chaw cheuˬ leh awˬ le nyi ma maˇ daꞈ ve chaw yehˇ caˇ maˇ g'a mehˍ le. Hk'aˬ ma cheuˬ kaꞈ nyi ma maˇ daꞈ k'o le shu aꞈ yaꞈ ve law k'o nyi a nyi sheˍ. Cheuˬ jaˇ ve yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ yoˬ le. Yawˇ aꞈ nyi a nyi k'o, ka naˉ hpawˇ cheuˬ jaˇ ve teˇ g'aˇ ceˇ yawˇ awˬ pa awˬ e awˬ viˉ awˬ nyi k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ le yawˇ saˍ laꞈ hkuˆ aꞈ dawˆ ve le hk'a jehˇ nyiˉ chuˬ piˇ ve law le saˍ laꞈ hkuˆ ma, saˍ laꞈ hkuˆ ma kaꞈ nyi ma taˍ maˇ g'a heꞈ ceˇ le chi teˇ hkui liꞈ maˍ maˇ g'a heꞈ k'oˆ naˉ le. Hk'e k'o le nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ ma cheuˬ kaꞈ nyi ma maˇ daꞈ law k'o le yehˇ caˇ maˇ g'a lawˬ le. Cheuˬ leh nyi ma kaꞈ g'a daꞈ ve le cheuˬ ve ceh tiˉ kaꞈ yehˇ caˇ maˇ g'a le. Hk'e k'o cheuˬ kaꞈ daꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma kaꞈ g'a daꞈ ve le nyi ma kaꞈ g'a yeunˇ hkanˍ puiˉ ve mehˍ. Hk'e k'o neˉ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ cheuˬ jaˇ ve liꞈ cheuˬ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ nyi ceˇ le. Liꞈ cheuˬ jaˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ chaw shu law tcuhˉ maˇ shuˍ ve ceˇ k'oˆ ma. Hk'e k'o cheuˬ jaˇ ve teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o yawˇ awˬ to yawˇ beuꞈ a laˇ k'o kaꞈ yuˬ tiˍ maˇ g'a g'a k'ai ve ceˇ. Chaw hkawˇ maˇ nawˇ e ve chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve law k'o le nawˬ hui yaˇ chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve law k'o, nyi ma hpawˇ caˉ daꞈ ve mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ geh haˆ suhˍ k'ai leh haˆ haꞈ shaˆ ceˇ. Chi ve kaꞈ le nyi ma hpawˇ caˉ daꞈ ve teˇ a naˍ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le yaˇ nehˬ liꞈ hiˉ yaˇ chi teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ liꞈ cheuˬ jaˇ le nyiˇ hk'aˇ neh ceh tiˉ yaꞈ e ve k'oˆ ma 20 hk'aˇ neh le yaꞈ hk'aˇ 18 hk'aˇ neh g'a-oˬ ve naˉ le yawˇ hk'a biˇ maˇ g'a leh beuꞈ leh saˍ laꞈ hkuˆ aꞈ dawˆ ve le cheuˬ jaˇ kaꞈ nyi le yawˇ awˬ to yawˇ อารมณ์ yuˬ tiˍ maˇ g'a ve naˉ yawˇ ve nyi ma yuˬ tiˍ maˇ g'a ve le. Hk'e k'o sa taˇ chi kaꞈ chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo bvuhˬ jaˇ ve sa taˇ teˇ law yoˬ le. Yaˇ ehˉ liꞈ hiˉ yaˇ kaꞈ saˍ laꞈ hkuˆ aꞈ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ dawˆ gaˬ ve le a lo. Caˬ dawˇ maˇ tawˆ le chi beuꞈ yaˇ teˇ hpaˍ yeunˇ hkanˍ puiˉ ve nyi ma maˇ cawˬ law ceˇ mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, cawˬ kaꞈ cawˬ i jaˇ law ceˇ yaˇ nehˬ ve nyi ma teˇ hpaˍ. Hk'e k'o nyi ma haw nyi ma vaiˇ ve chi hk'e hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le chi beuꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pa awˬ e kaꞈ yaˇ awˬ yaˇ hk'a dehꞈ piˇ le hk'a dehꞈ maˍ piˇ le a ma te le k'oˆ k'o, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ law k'o maˇ oˬ ve awˬ pa awˬ e awˬ yaˇ piˇ maˇ g'a leh yaˇ le maˇ maˍ g'a ve htaꞈ pa taw, yaˇ daꞈ ve leh maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ feu pehˬ maˇ g'a leh le โทรศัพท์ hk'awꞈ tiˉ g'awˬ nyi k'ai leh shu chi hk'e oˇ hk'e te ve aꞈ mawˬ ve htaꞈ pa taw, oˇ ve hk'aˇ suh g'aꞈ te k'ai ve kaꞈ maˇ jaˇ law mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ g'aˇ le le kaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ le hk'a dehꞈ nyi leh haꞈ shaˆ mehˍ. Hk'e k'o le chi ve kaꞈ nyi ma luˬ lawꞈ lawꞈ ve sa taˇ teˇ law yoˬ le. Yaˇ ehˉ saˍ laꞈ hkuˆ aꞈ dawˆ ve k'oˆ ve le, chi hk'e kaꞈ maˇ mawˬ jaw heꞈ le cawˬ hk'awꞈ maˇ heˆ law k'o le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ awˬ yaˇ hk'a dehꞈ piˇ g'a tuˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ g'a tuˬ le, yaˇ paˍ yaˇ miˇ leh naˬ ve law k'o, maˇ shawˉ meuˇ ve law k'o kaꞈ g'a nyi leh g'a haꞈ shaˉ piˇ ve mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ lawn chi teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o peuˬ laˇ htaˇ คลิปเสียง le awˬ hkawˇ aˉ ve ngaˬ hui ve นายกรัฐมนตรี leh awˬ nuˉ กัมพูชา mvuhˇmiˬ ve ฮุนเซน naˉ สมเด็จฮุนเซน naˉ uˉ te daꞈ ve chi kaꞈ chi teˇ hkui le คลิปเสียง chi ve kaꞈ le ศาลรัฐธรรมนูญ awˬ hk'aw lo yuˬ loꞈ e leh jeˬ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o suhˉ jeˬ kuiˬ saˉ naˉ le ศาลรัฐธรรมนูญ awˬ hk'aw lo 29 nyi hiˉ ha pa htaˇ law k'o le นายกแพทองธาร naˉ le นายก g'a k'awꞈ caˉ te tuˬ naˍ maˇ heˆ leh คลิปเสียง chi ve htaꞈ pa taw นายก te chehˇ ve g'a jehˇ tuˬ ve naˍ le, chi teˇ hpaˍ suhˉ jeˬ kuiˬ saˉ naˉ ศาลรัฐธรรมนูญ awˬ lawn teˇ hpaˍ jeˬ cheˆ tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ law naˆ naˉ le. Hk'e k'o Facebook hpawˇ, online hpawˇ, TikTok hpawˇ le, shu aꞈ diˇ shu aꞈ hkanˍ ve taˇ te mehˍ le, shu aꞈ yiˇ g'aꞈ yuˬ te hpehꞈ ve le, พรบ คอมพิวเตอร์ cawˬ ve, nawˬ hui a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kanˉ te ve maˇ dawˇ cawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ le, chi hk'e hk'oˆ awˬ diˇ leh yaꞈ taw tuˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ awˬ meh luˬ tuˬ ca diˇ keu ve law k'o, shu aꞈ yiˇ g'aꞈ yuˬ leh taˍ laˇ k'o le, ข้อผิด cawˬ ve le. Ngaˬ hui beuꞈ ve toˉ k'o hk'e yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ shu awˬ lawn yuˬ leh le, a yiˇ te laˇ k'o, naˉ le hk'a caweh shuꞈ shaꞈ la ve mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le a shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve naˉ le chi kaꞈ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ mvuhˇ yeˬ la laˇ awˬ lawn mehˍ. A lo, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ chaꞈ nyi tehˆ nyi paˍ kaꞈ cheuˬ jaˇ le, mvuhˇ yeˬ la k'oˆ a ve mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ la jaˇ k'ai tuˬ k'oˆ a ve le. Hk'e k'o naˉ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ chehˇ kuiˬ a hpuiˇ สันทราย kaꞈ mvuhˇ yeˬ teˇ kaꞈ teˇ suhˍ taw tehˆ taw tehˆ la paˇ awˬ mehˍ. Nawˬ hui geh awˬ mvuhˇ yeˬ laˬ-oˬ le a, laˬ-oˬ le a. Eˬ, le hk'aˬ hk'e awˬ naˍ maˇ suhˍ naˉ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ liꞈ bvuhꞈ taˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui awˬ comment g'aw ve naˉ. Hk'e k'o awˬ caˇ awˬ ma awˬ caˇ awˬ ma naˬ ve law k'o kaꞈ, น้ำมันสมุนไพรไก่กระดูกดำ cawˬ ve mehˍ le. Uˉ k'oˍ muiˬ uˉ k'oˍ naˬ uˉ hpu hpeuˆ ve le, chi hk'e g'a hpfuhˇ g'a hkanˍ chehˇ ve law k'o kaꞈ, ยาดมสมุนไพร cawˬ mehˍ le. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, na nyi laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ yeˬ lonˉ hpehˇ keu laˇ-oˬ law mehˍ le teˇ pawˆ lehˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ YouTube hpawˇ nyi ve kaꞈ le, hiˉ ha g'aˇ taˆ la lawˬ bon jaˇ le. Awˬ nyi paˍ นพดล liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ ve, Hti naˆ kaꞈ meuꞈ keu suhˍ piˇ laˇ ve awˬ bon jaˇ ceˇ. M k'oˆ leh laˬ-oˬ mehˍ ceˇ. Laˇ huˍ kaꞈ le, Sky Writer kaꞈ le, WeChat kaꞈ le, Laˇ huˍ ma mvuhˇ miˬ awˬ lawn k'oˆ maˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ. Laˇ huˍ ma na miˇ kaꞈ le, Happiness Inn kaꞈ caꞈ deuˬ Laˇ huˍ nyiˉ ma ceˇ, MAS ceˇ. Awˬ nyi paˍ นพดล k'oˆ leh ngaˬ na la-oˬ ve awˬ hkawˇ g'a kaˇ leh ha lehˬ ve ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Laˇ huˍ le นายสรพงษ์ le, ดารุณี นายคิว ngaˬ pi kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ meuˬ a leh na chehˇ ve ceˇ. Awˬ nyi paˍ นพดล k'oˆ leh kaˇ daꞈ ceˇ. MP จ่าแฮรี่ สู้ ประสิทธิ์ Fish Dory le, Neh i kaꞈ kaˇ daꞈ jaˇ mehˍ ceˇ. Caꞈ co caꞈ tehꞈ kaꞈ kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ. Laˇ huˍ kaꞈ awˬ viˉ ma na tehˉ le, at Laˇ huˍ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hiˉ ha g'aˇ hpaˆ taˆ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve, YouTube hpawˇ a le hiˉ ha g'aˇ hpaˆ, Facebook hpawˇ teˇ hinˉ suhˍ ha g'aˇ taˆ la lawˬ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ hk'e k'o laꞈ naw peuˬ piˇ laˇ ve kaꞈ tuˉ awˬ ha piˇ laˇ ve mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ yoˬ leh, ngaˬ geh mvuhˇ yeˬ laˬ-oˬ mehˍ le. Laˬ-oˬ mehˍ, yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ puiˉ a paˇ-oˬ, yaꞈ sheh htaˇ suhˆ te a leh le. Laˇ miˬ paˇ ve Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ สบายดี le. Hteuˆ htaiˇ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ-oˬ ceˇ, nyeh laˬ jaˇ-oˬ law mehˍ le. Na leh le, na leh teˇ taw mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ oˬ le, na leh maˇ laˬ ceˇ. Yaꞈ nyi meh caˇ-oˬ, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ oˬ, meh caˇ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ-oˬ ceˇ mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Kaꞈ tuˉ awˬ ha feu laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Nyi ma suhˍ laꞈ naw peuˬ ehˉ, suhˉ ve mawꞈ nehˉ suhˍ viˉ ehˉ, kaꞈ tuˉ awˬ ha, tu nuˇ tu shaˆ awˬ ha ehˉ piˇ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o comment g'aꞈ nyi chehˇ ve le, chi teˇ hkui liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ ve toˉ k'o a moˍ mehˍ le. Hk'e k'o naˆ tsuhˇ heuˆ gaˇ ve naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o caˉ daꞈ la hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o mvuhˇ yeˬ la paˇ-oˬ mehˍ le, teˇ puiˉ peuˬ teˇ puiˉ shawˍ e la paˇ-oˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi taˍ leh teˇ chi hiˉ nyi hk'a gaˬ mvuhˇ yeˬ la maˇ k'ai tuˬ k'oˆ ve law le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ gu hehˇ leh faꞈ mehˍ le, gu hehˇ leh faꞈ le laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ awˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ. Lo la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share le, กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ hpawˇ le le kaꞈ awˬ bon jaˇ le. Teˇ g'aˇ le le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo sa taˇ g'a na peuˬ ve law k'o, awˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ k'awꞈ hpaw na hpehꞈ aw le, awˬ chawˇ awˬ paˇ kaꞈ pehˬ piˇ hpehꞈ aw mehˍ. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon jaˇ. Zuhꞈ mehˍ k'aˉ mehˍ ha lehˬ dawˇ sha piˇ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ leh haꞈ shaˉ piˇ mehˍ.